Бүгүн өттөн мен эхканан жолдо жакускай беритин көрөлөрүгөт бүгүн өттөн мен эхканан жолдо жакускай коротустун сылжан гид бүгүн өлөлөйгөм эскүтүн биригин хиги ахылар болохтна бетидир болохтна эмнегисиге хан дивитуна бүгүн бирге болун. Билигин мин устужоннор коротаргар бар бун, онна мин аттыбар туту этерятигер. Ола ветер нарокке билеринен строй отрядка анаммыт улахан памятнигы көрөбүт. Бу памятник бу бүтүн Россия үрдүнен 15 эре такса коротка бар, онынтон бет интерехиней туту тухунан бүгүн биге сихили керсетиякпит. Мин аттыбар бу Россиядагы устужоннор этеряттерин саха сиринагы Салатын, салаячыта, айсен, салавиев календар үтегінен. Жүгінден. Онынтан тута кепсетиевитен сағалықпытын инніне беге яханан айтылақпыт ол күрдік. Бұ туту, бұ памятник қасылаққа олыққа келбедей. Түсіддің барыстой ұйты болар әскетін өттен білеген бардың айдан түйден хиттақытна, бейінің кітай бірге болақытна тута таяқыт. Ча айсен аяқа тұлы беребін қаған де тоқ сылтын сұрықтан бұ манна беге қасаға сірегер бұ памятник тұтылы ұдай. Антон Сахасиригер, студент театра Левитра, был на много бегать от Силавула. Он курдо бегает, и кидает чему хотел, а бегает хлага юбилей бедин. Билеты пит, студент Сахасир, студент театра. Арсей Дунен был рын, Алтон Хилл билеты пит. Антон курдо кидает чему хотел, а Сахасир, студент театра. Юбилей дахлга памятник турорка и он сел турорпут, он на бедин нарасетала слет. Студент театра слет трентерия им был Он куда ник юбилейдах мероприятие лотерея джаммит, кинечу вон хэтта хэл устата кюстях улевар бута, бу ходу гэлин гэн федеральный университет гэтта, гэча джалатер министерствуден гэтта, бу сахасина правительствуден гэтта, глава юбилейнэн, не курдук то бар дэ студенэн тэрэтэр гэрлэй хэджэвэт джон то бар бар гэттэхан, сибилэхэн, билгэ улэн дэв кудук бу, Өлөөт чүмүгө жеокудук келен турар. Билигин көрөбүт деп унаттан. Доктор Бүтүгөр ханыты тивиде хиги агыз 94 219 42 62 биги WhatsApp номери бидигер тоо хамта идилак булакытна. Айдыкытын сөп онна бүгүн биги ката түгөнөн туганан быйыл вебсайтынан үлө болуу доо ханнык объекттер үлөлектер унаттан ханнас чаха кайдак быгылактык болууга ден багар. Үгүс төрөпүт болуун интерхергилери болуу тунан эмне кеп сетиях бит олганан баран берибит Тенит, он агастал сон тюдике, он тал сирбеке, а то не кинь мергей, ты таргетен, и та алорунден. Ингравот. Се, все, манна ким не хули спитере, но тан скульптор кими, бу улюгер улахан урени ким улаха киллер бите. Бу памятник сагасын бирилер скульптора Афанасьев Шраманов. Манелин Оран, Улран, Мартин Чачуян, я куда был из скульптурной композиции на Оран Тахарбда, а куда был Сирин Идеята Кенитен, Халам Тайо Кудук, он куда Сивцев и Кенти Семенович был сахасилен студенческий театр, бедерендерен председателя. Тунан Эвилинен, Кени Идеятнан, Кени Этилеринен, я куда был проектом Луда. Сепона, он оттен бигардах пытне үски хиди. То дөйт ки вобатагы тога били баралох сылы халбара этериатик чекерет яктырын хебеде буллагади. Эбетер тога ики ки вобатагы мен ише бат кин бит тогара баарылага болон үлекка. Антан историятынан, бете кырды кырке историятынан бу үс культурны бу үс ки үс культурны композиция өйдөбүлүнөн мына уруп Уркухлад дал студентам театр представителя, он на Белинге был боец, студенческий театр боец, где укудук уроды на троллар, аюланан. Он укудук из хайсханы, кадр биттер, туту те хайсла он на багатайдар, уделерин кадр биттера, алар бу киспит багатый был тара, бу алар эдди тенге студентам театр боец, бу Белинге студентам театр боец, бу те хайсла он на бу Белинге туту я укудук.
Кэрю холобрати парадката мия кэцэг били урукулу махонна хавитте. Бу манна вала бачсовката мия олох атан эбет оннотан кыс бахатай халтыстах. Онна чэбай гитара лахте. Тухатай манныктен усыжоннар кэккалергар бу манныктен хурах пар бу памятникка хэ. Кие тыннах кэхиттен били үтігіндерін оңар буттар. Евгений Саевна эдер хэджан кене хатскататын үтігіндер биттар бу кэхэйн дилер ол тэхэ урнағай. Антон Никтен Альбах Кетачи, ортодор холлары Евгений Саевны дене петтіре, Эдерхаджана Григорий Екатерина холлары региональный штаб комиссары дейін, кененен ойылан тағы петтіре дене петтіре, бұл уолу холлары Николай Тарасов тейіп тіре, Никитин Семенович Твар дейіп тіре, Александр Сысоев пар дейіп тіре. Дене кудык конкретно кемтен даны ойылан тағы петтіре, бұл собирательный образ дейіп кудып олар. Атан холлары бу түгенінен туханан ол әдір чат прыгын мейттен сту тұрайық мару. Атан, конечно, нүк обадақ. Атан нүкірдік холлары қаз бейдей кейлер кейін не күрдік күлен өйрен әдін ағатшы. Хомур, ди, олох барта хомуллан буллага, ди. Тох пар үлелі хиджуэт хамандырдар, комиссардар, байестар, тох пар үчөй хадисаларын бартын муньян оңар доктора, ди. Онны буллагана, сэ ванна гейтілах, бұн үчөй бай бұ, кип кен, ты кен, ди, кен сквер болар, үчөй бай хирге турар, біле жон келе бара көрір, біле ақтан санана харара болу, онны буллана. Маны туға мэте үгес бар, да маны туға мэте тәрәхіндері ингітағы бастан турын тердіктің бар Тугулинге федеральный университетка. Онна корат администрация тэр, мэрия тэр. Тэр кілінер бүллерінен бұл территория бия бұл сквербі тұрбудан, бұл памятник бұл оның бұл бұл еқап. Мана қалары оббор тула көрдіққа, мана әрді аңара бұл университет бұл хереті, оған аңара корат сереге көрдіқ. Антон бұл кенінші мұн әтті ұлаққа бұл бәйвет студенттер тәрәттірі күніхін бәйвет үләйдің оран үйренен үлілән деу күдік кеәтін өттер маңыз көрге дақаны дейді дейді. Тұғы бар сір бор үләтін политкі ұрғытын, күрігітін ұрғытын әзіліне дейтін бұл памятингті тұрғырғытығар деу күдік үләйіпіт ұлаттар болан. Антон білген ғалыра бұл сұлтан ғылайы бұл сквертен мантан беги сужунер телетери улага тарауд, кине манна бустаннар бидернертен министерства улехтертен тул учетуллары истен хаян манта улага варалар, онна манна сулнай бесиян бесигер воники кунигер Россия кунигер илдер хамат мантан манна үлі сезонын старт білдерілер. Бұл барата манны тұқ бар официальный сағылағын болуын, түміктәйін болуын барата бұл манны болар. Бұл манны олар өдірінер кеткет аралықтарын дөхіп, че баты қат аралары болар асқаты біремелерін. Әргілің ортата болар. Манны әдірдіччат өңден нар мұстар. Гитарылағын қаян, ғынынан күлін өйрен деу көді манны ғынын алыр. Оны білінген ұнты бұламыдығар. Бұл үскербіден сәң аңардыдан жүрсіздан меректі әқпет ол күрдік манны. Атын сербіт қамнан, политкалы күрді қамнан тұрар білінген тұрғынан. Оны бұдан қасында да күндері әджіпіт. Оны бір сол үккердігар болан, бұллақен болан манны. Атын өсі бәк үлік бітер. Бұламыд әлбәк, манны сәң аңардыдан меректі әқпет. Әдір чаты онына кәлін хөйнянын, мүдерінне кәлін әді хасқыдың ханан, сүжінің әтілі әткәл үләкінің ханан дейін тонның ғырауды. Сөп, аны тұрын манны үсі интересіне байы оңағу барды. Бұд оны өттің білген Меха Алексея Мусов кепсияға. Ол өттір көрін бұл қолыбыра манны мен үттін тақсабын. Онына бұл манан. Ровно ди, хасара добучу дирин хирге, аллара мэлин учалы таха капсула времени, ола витер береме капсула товар, ванна улагана байестер, хамандыда джа тугура окпуттар, бута гнана зихили Алексея Мусов Карсия Ачара. Өте күнінен, күнді көрәшілер. Бұл капсула времені бігі памятнігі тұта жан бұт мандық. Идея кей біта. Бұл кімді мандық? Өхеттің ибата капсулының қоққына дейін. Бәу өт өчетан өлі жер командиттар хүбілі әм барымыз капсулы қоқпытын нада өттен апыт. Бастан бұллар бігі қайарғын пыт. Ортату тұрарғын пыт. Памятнігі көрі көрі жонлар капсула барын әме көрілерің Антон Афанасий Афанасьевич говорит, что Хюлян Барамут все-таки был монумент, кен тут турар кыхтаха, или монумент у Хадям Болла, или монумент у Хупут, или монна памятник Кекалер Студеннар, Баестар,
калембраннар бу шеват капсула вара битен хайлар бу капсула боллар ке хис попаллах мана хүшчэне кайбат ке укпута манна кеннар арас хурук бичек картаскалары значоктары кирпичиктери укпуттара бу боллар капсула боллар 2 тагынча 6 тонна васылла карлыкта олата касылынан олата боллар бёнчэне кайбат хылкуд болар булдаже бийки тагынча гана васылла ка бу капсула укпутта Вот, ну, бион хул на нарьерке нахайпут. Он его хуругар болдар хурибупут. Кахасчила арьелларын, он кахасылга. Он тогда читал, что сиенский отрядтар, он хагал тидахпут на арьектаре яханывын. Манна болдар, студентнарга болдар, это читал, что арьерке чонга үс возможность беддевит. Барстойд кумаганна нуктуут, он на асифропкалапут. Компакт диска асифропкалапут, флешканна нукпупут, он на гугл диска онрамут, пароллан, логиннан, эми купут. То есть, киннер, эвэхэтна, арай, бэдэ, отчетан, бион хул дэн эбэх буллады. Арай, тибетаган адаганы, киннер, ол логин пароллан буланнар, или компакт диска нарияннар, киннер, хэмбир, тохонна барын, билек тэхтэрдэ. Манна оллар бэй, задания пиппит, билеген улэ лихиджар, атриаттар гул лихиджар, командидда, комиссада, баястар, онна, ветераннар, киннер, манна, икитаганча алтона асаллах, студенский атриаттарга, обращайся к налларын гэнэде. Хэп, он киннер бэлэрэн советтэрэн, багаханаларэн, урэн, нэппэттэра. Хэп, он нато нэсэ тухтэн. Ну, ичэ бату кудэвтэй кэтэ хулабра. Ангардас пэлэ багар тух кумагынан хурэйуди, тие хугади. Бэлэ ручкэйн баран калар дэвтэрэ, хэп, туга хурэйдэхэна. Ола нуэр сэхата эбэй, бэлэ цифровой, эттэмэй барэ чугэй бай. Чэ бату кудэвтэн. Туэрэсэ, анан мэнэн бэлэрэ балаханилава Маннык ихнегата маннык болуптак. Капсула боллар, все-таки улхан капсула вот так это. Размерынан боллар, чодон сантиметр, диаметрынан боллар, где-то 5 сантиметр кубик это. Манна балхан яңрамут, жонтон комитет апыт, требования хаяпыт, тугу-тугу кахвин, тугу гумукка надатын. Буманна боллар, бихе, якаты ньюстар улхан, ньюс, якатылар, якаты точка рулар кумлеш биттерек, кеннер опыттах тарабит это, бу капсула гаханга. А так, маннык, анам менен, бу Россия гаңрамлар авит, специальная капсулалары. Хэп, хэнэт вэдда болоттан от онэ бэвит, бэлэ инициативуэт нам баламат капсулны бэвит онгрупот. Арас маннык советтэр вербиттэрэ, каддах тирэддэрэн гэна, тоадаха маннык ириста купуппот, грешкэда каяппот, бэлэ сикирэн каяватын гэна, кумаган аджапатын гэна я. Ой, нахан тирэхэнэ джигэджик, бэхэн сылынан, но тэн қасыл, тюрдэн қасыры хыл халбыта улоди, вот тан көрдэхка, бэд хотору кэмэнэн оттан арияқтарын, арияқтара қалбыта бит. Он оттан эсэ ту холым бари, бу манна, эсэ бирин тирэхэнгэ көрбэдэм холы бура, манна хан тақпытна, кэнэн дике бардақпытна бэхэ манна, бу памятнэгэ оңорорго, олоха келерэрге кэмнэх кэмэнэ Бу манны көрөбүт. Чө бада курулдан турар, арсу эмблемете, бу сахасыринагы сала эмблемете имбарда чө бада жанжа чекөстөн турар. Онна чө ба манны идеялар кирехтерин сөбөбүттө олоққа холобра, хатору біле хаңардар түгенбитигер. Түгіре плиткаға этер-этер аттырын ду, хайдақ түгенен кердер ехатын сөбөбүттө бағар. Білеген бетеренер инкаралары болуын, терехерге ехтері, бәдері идеялақ бұлақтарын еме этияқтарын хөпылады. Мучаха гордого тянете. А то не пойдем курдук. Бу памятник када волун, сквер када волун, постамен гарда волун, беге блам дальбах. Холором, манна отряд не пойдем курдук отрядтер. Улечет отрядтер. Атран хуриан. Все бу сквер гату туга кати спит жанр атран хуриан дею курдук. Холором манна бу Сюрин Раджаннар Хурла Хаджаллар, он там на КТСП, или спит Джаннар Висай Бахтар был. Холора, Букин Грин Сквер, тут Тугар, или спит Уаттар, тут спа Атрин, холора Киллерих Марон. Он на тот Бидрайнер Бит, все на имя Багалара Эльбах, он на тот Мустан Лорон. Аргина Ламбар, такой духа, иди, ага, иди, ну тебе хана давить. Он на холора бу саха сиринега, иди, устуджонер этеретерин истории тигар, тора ваннука улахан калатта, ча холора ханнук тохтере дюгенен тохан ханнук этеретер ата талынгете. О, то были не тругунан, улусельбех, сетихилях, этеретер быстрыгар холора те батур ден этерет пар, хранители Спарта, я адреатор холорите, еще и адреатор делар. Хилтон Хилая, кинер, уле проектор гарбарнер.
Уля проекты игр, магнеги отряд полонкалер, от энергионер отряд тренкаеннер, тоннер, на куда хранители, на кельбите Спарта, кельбите Ботор, на кельбите Джута, он до Слаха. А потом были отряд тебе Эльбахтер, Брайшойдер, ТДХ, Сутен Тюгер, тут угаданы. Багато дед бы та, еще и батарея тедактор. Ну, кто бар, экономика хайска на бартану лихатывают. А короче, дербит, и ты бербиттер, он курдук был хана лохан объектер, то тут улар болох тарай девиттер. Интергиревиттер. Ага. Блин, Антон, беги сюрин улевит ты хайстон тут у тебя болога. Блин, холора, пандемия себестян, льгюс тотулар объекттерге Джон Тибедаға, үлі Лид Джон. Оқырды ғанты білеген тоту министерсіні күтті күшкөлі әжі өте жеттінен. Онына то бар саға серге ұтылар тотуға байысы бұдың тарих тақпыт. Төкілерінен 500 күрдік объему, объем кейін тарих тақпытен бұланы жеттінен. Тұн ты қасы түттігер бейгі балы қырастағыңа көрі тотулар оны сираха комьютгар, улетает. Сираха гареми барболар, да? Он на куда-то, он ходит с кадрами улетает, идет. Он был бахар тарганитгар, бахар утре. Мобильный. Улетает, гареми студионер белемня. Тахар тах потлиса пожарная третья укуду. Он на котором тон. Багато идербут белинги трудно, тон. Бу своим басом тон пандемия, пандемия девятка уже улетает варых тахтар, он улетает да будем бир. Кіркейді болуын форматынан тақтар үліға. Оны күнді өнті бейгіл әдет түгер үліға жауыд. Атында қайыз қаларынан, қолар сервисіне түгер әтірәтті бұд әме Қырсынашқы Крайғы ұлын, маңын сағы сергерді ұлын әме үліғі тақтар. Оны үнтін бағалақ әдір чат үлін бары бұлағына, қанасының бары бұлағына, опыт түнен бейден билейдерін чыңетен бар бұланы, қолыра сүрені әтіреттергер кәлін құрыттардың. Инстаграмға rso.ekti адресінің кейден құрыттарын сөп, оны сылқы бар. Анкеті толырған, заявқа қалыран, кене қабидателіне тақық бұд. Оны күтір Антон, өрек егер бұл, өрек түрікті бұл ұлыс үшей үлігі болы, ол күрдік Антон, үгіс үйрақтарға, орты үйрақтарға, үрдігі үйрақтарға бейге үйрақ штабына ретті бұд, әтір-әтірі үтілан халаты бұд, оның тұн бағыла студенттер, амен оның күйрақтарын сәп. Оны те, білген құлыбыра бұл тоқты қағы бұл манна сақа серегер әрі бол баққа құлыбыра атын регион тағығар әме тақсыр практика бар болды. Динаға жүгейде құлыбыра те бұл манна әрі бұл құлыбыра әрі бол баққа білген суы чыға да, ана апаға да бар бұттыра де. Өте күрдігі сөй чөй бәді өндің тарбаққа бұттылан көрі қаққанны бұйыл ғолыр бар өлелі бар еқтіра. Хабаровская декорах тахтар, Амурского скабараллар улы бланынын, онна те Краснодар, Скайкрайга, Сочи, Анапа, Галенджик те укуды. Мака билинге тургунында бланымын тынник, сюда аны медицинский отрядтер бидеме атын корта гаварын улых тахтар, бейбейдерин специалистерінен. Ну, тогда на основу порхим бир сағав серегер урауппа. Она улемеседе Альбах, түгіне туғанан ұнтын үлләйін ертек ұлпа. Қаты мен түгін тірігерге әтеметі сирастағына дейді. Қаты үші байды. Қандыр алуқ әлбей ұқпа, жәжәне әхерге, инсігуна, әйінерге расқырғыдалары болу де. Оның олығана, тоқтен көрәтші өте епітсе біде, бұл саға, ұстыжонлар әтір-әттірін саға сүрінәғі ұстыжонлар Бейін ұл бұдың бәлетей бідер, юбилейді әкінігі де қыуыта. Оның өсе бәлеттен жақтың барын әйіл бияқа бұл сүрінер тәтті ұжа бейін 5 ұлыр бұдың толын әрі бұдың. Әме юбилейді ұл бұд кәлін әрі, 5 ұл бұд ұжа аға ұстай өкіндік. Оның әйілге ұлға әмені күді туыра материал мұхан тағарық Ну, бағалақ Джон әрді үлігі жүвіт, әрді үлігі жүвіттер бияқы ғұриян, бияқы дыққан, баған ағатын үлігі жүвіт историялар күдін, кәпсен қаян үді қыдын әп. Онда тұн білінген зұрғынан тұн бұламы түсөді әббәқ, білінген үстінжіне тіреттерін әдерге дұлы жиелерін оңырық бұдың бағыр ауыд. Конкретно үлігі пространство өкөддік, әдері чат мұстарын ғына
бедренеркелен королерин истелеринген, он студентерите тухнан кинус тухнумарот. Да, вот наше дело. У студентов эти вики варени, эти харены. А то тут вот были ген чонно набор лошадей, где было турер. Были ген, а то система вот он тонай ангардан. Әвен әйеп тек әп, ақырды ғынтан білінген тұрғынан набор бұд бұлырген тәрі қан үш ұлыс үшті дүк аста. Ғынтан әсі дәл бейбіт әтбәқ. Сөйек, ұнна бейге қайылақ бұд білінеден әттілер ол құрдық. Кім дедегеде өсі қатылығыд әжіген ұлу ғыттан Агафия Левина көйбіт, кене бұл вопрос бұл маңның әті памятник қасылаққа арылы бұтай дедеті әну әпеппіт. Кетен жоу ған әтті ғылаққа алтыны үрбағыз күні бар. Бұл сүйінен әтіреттерін памятнигін скульптурный композиционер әйіппіт. Ару бұна чоғыны маңның әлін тұр бұта кенем бес бәсілігір. Бардади. Ага. Антон, на бос уже нет ретро на тетке, кай лакха беге, карки семей белых пин тут травот. Махна на углут, это гел крутун. Иджар календарь. Ага. Себе пить курдика яха каратек кара семей белых тахтер. Оно яха вахалсти биллер, не тебе беге администратор бы яха себе аскет ахсира. Вон все идти кирбит. Буон бирис класс, онус класс олоро. Школа олора. Үлі лектерін хөпті одені еппіттер? Білінген тұрғына беге студенері күттерілей жауд. Оны үлі тәуі құджалайдар ішеді күтті, оны астырын тол бұттыр күтті. Оны астырын толылек олырғы беге білген объем төкөйді жауд. Қаддақ кенне үлі тәрі бітін, қандық үлі ағата харабдың. Той қанне сокон өтінен, трудовый кодекс өтінен бәйлерімдік обумынық бапростаддақ, онды құтын білген токуйду жауд. Қаддақ кінар бұтын, оны қан өрлетіп де. Құлан бар. Құлабырат чоғына, бұл сайын ұстатыда, бұл сезонғы құлабырат кені ұлаққа керен хөпті табылынағына? Білген бұл май үйігер табылынағына керек. Отын құлабыра білдердіктеріне де, тәт бияқа білдерлерін бігеге меманына сюжет бұйтына, нәбітер ана менен керен ұстуық бұл тойдаққа күтік үлелен бағалақ оғылыр, оскола оғылыры әлбәқтер де. Үнеттен түгіл темекке түгіл бағарайын әтей. Антон, бедренер бедер, дәсетігіл мақтау дейқым бар оң, тұғы бұл әйгі бар болыңыз, жөнер тәттері бұл бейін 4 сыл ұстата сағасергер үлі жалар. Ол көрдің антон, әдер үтчәкке дейқым бар оң, туара тұрман, өйерін еққа, өлелі еққа, бұл сағасергер сайдарын туғығыр. Без клапанных или не ханам. Все, махтал, он оттен. Алексей, это яйцо на меди. Это яйцо, он курдук. Колгастык, хайдах был лахтык, был бы хайст в этом салате, гар уля барьерай, то карки, то хану колгастык все. Китанча, он то усулаха, сельхоз направление, рыбообработчик, тарабетер, Путина направление УМБРПИТ, будьте хайст ханнан уля ливит. Ты хайст вот на тетнем би, то мус устар игар сельхоз кооператив тут там заяпалар хомипут, блин, ол тут нюлля хеджавут, то есть буман нахар игар районнар игар, окко, бюрю тутахан игар, эльба хова тақсықтақ. Бу билеген хайапка неме тоқтап патуп, бу хайян студентский отрядтар үлілтен бағалақ, бу ты хайсту тут нюллир, хайсту алар гавалар, бе еңгірі күдігатия тебет, бе еха тақсын, хебастайын, бе еха пекел ахагастар бутиятти рүлләргә. Хәп, опция аны чыгылатын атта хавалар бу билеген 6 үй кайбат күддүк. Ке ахсан үлетен мәстәтә агылдан турар. Мантан улыхан ара бу рыба обработка төтнән балык төтнән болар. Кина направлениятнан он бу пока бу билеген кран ара бу хахайрын егер. От он күрәт таны төтәр. Сәбәттен әсі студионер түгіл әлектерін хөбей қолыбыра білген потенциалны да нұчылықтыққа үлі береті көрі оларар болуын хөп ұнына түгіл әлектерін хөбей. Бұл білген региональный штаб алты қайыз түгінен қайыз қатынан нүлі еджер. Олы бәтір бұл бей экономика өт бар, түгір, қошты бардың қабар. Әсі ал оны төбесі өп бұлда специализированы әтіраттар дейін балылар нұчылы еттіққа. Кеннер болия маннық специфичнай, болия маннық эпикалы туқ үлейдері оңырын, точны үлейдері. Проектирование керерінне
тарас. Главное, би отряд археологов арье каял подтахтывает. Он бу поисковый отряд тем би бу добровольчество тут не име влюбит. В общем, бу манна были региональный штаб тургунан кадоха бу хакерен отчета манник бета хайдергар бета интересерен хайре конглюриар бу топбар услубе бардик нан. Сеп антуран манна холоре бихиха ангардас үлере волбакка манна комиссарский үле олабетер бремени сепке тутухалактык атары чахамия бардик он мекрадык сырдаты хабар хорохтур ангардас үлере хайны бөлү үлелер дакымдо инде ханыктарны бихиме сехкачы бар. Хэп отон эппетим гудду бу студентский отрядтар бу тухара вотах үлере вотах хэп. Бу манна элбах арас мероприятие күйтер оғылыру хэп хайны төр той такым бер эдер чаттар мустауд хэп. Канада, Канада, Буманна, Районнарга, Деревнарга, отряд Таревет, концерт Таревечлер, там был Олхтох, Джанга, два дня еще идти, они были. Комиссар, комиссар Тунетер был, конечно, мероприятие, он был отряд Игорь Атмосфера на Турке, Влади. Командир Икшин Юля, он на документации, тут нам была на комиссар Титю Хайр. Он оттан чоғына білеген білеңі тұрғынан қанық ұлыстарға оғылар барын үлелектері біле хорықтыр. Көрелер олар олы, әй, мен ұлыс бар бар әуті, қатанына бар әмет әйінден ханықтыра. Бұл Министерство молодежі ғылынайы тұқ благоустройство өттіптінен субсидия білдіретті. Былгы хуммата 5 миллион күрдік, манна 106 оңағы үлелеға. Бұл ғатырыннан распоряжение правительства таққа арғыджар, онына олар районнар, онына нәхелектер, заябка веріктерін әп. Бұл рынға туғынан қаван көрдіққа қоту дәріер бары, үксітер бұл хақайрер бар, районнар бары қабылылар. Сәбәт әбітті. Оттан олды олар оттан сайының олық үлі көсті орғуыра көтілер бұғыла, оның доғаттар оттан әйгілі әқтін барар болақытына. Бұл оттарға білләрін келер инстаграм страницаларға рысу. Оның оттан кітатын барлығытығар сетігілі күні бағарабыд. Оның оттан үлілі әм. Бардачы, кәсе қадері.